Jotono no sanja kaham tei khulumma yapharo. Sal kisa swkang norok press meet ni bisingtwi nukha na, haiya khe ba ani Facebook post, haiya khe ba chini ADC ni tabukni IC department ni, haikhe Youth Affairs tei Sports ni EM borom gwnang Suhel Debbarma ni bisingtwi press meet khlaimani bisingtwi norok nukha na media o je chwng TTAADC haphangni, TTAADC haphangni ICA bedekni luajima bai twidulmung bai bwskangni salo chwng kaisa event kwtal khlainani thangwi tongo. Rwchapmungno twinai Tipra Idol hwnwi. Chini Tiprasarok wngkha belai kheno suar gwnang, rwchapmung mwsamungni hapharo belai talent tongo. Haini bagwino chwng ADC haphang kha chongkha, chini bororok hachwk kamio tongnairok kwbang kuk borokno talent tongphano borokni a suar tei borokni a talent no chwng kaham soi platform manyani bagwi nai borok kuchugo kaimaya wngwi tongo baksa. Tei baksa bo nukhungo chukyani bagwi, haikhe sepsap mayani bagwi bini talent tongphano bo rwchapna mwsana rwngphano kuchuk beremo sogwi maniya wngwi tongo. Chini Tiprasarok wngkha chwng rwchapmung mwsamungrokno chwng aswk swrwngna nangya, chini thwiono tongo. Chwng wngkha chini agini simi rwksai nai naikhe chwng saimano chini bubagrani molni simino chini bororok wngkha belai talented, nini S D Barman hindi, R D Barman hindi, mohai kwbangma tam kwrwng tongo chini agio, nini tamnai, rwchapnai, mohai kwrwng kwrwng. Phiyaba baksa sep manwi borokni talent no phunugwi mano, borokni talent bai kuchuk kai thango. Romni like Souravi Debbarma tini Indian Idol wngwi nai hayung gwnangwi, haktor gwnangwi chini hasteno tei chini dophano represent khaima hai. Mohai kwbangma borokno talent gwnang tongo, hai phano borok sep sap manya. Tei abo simiya chini ADC haphangni naharmung wngkha chini je siri sitini chini folk rwchapmung, Jadu Kolija hindi, chini Lebang Bumani, Mosok Sumani, amo hairok twrwk twrwk chwng abono chwng loi kwrwi chwng abono rwchapya wngte wngte aborokbo twrwk twrwk kwmanani phasingo thangwi tongkha. Haini bagwi chwng ADC haphang uansukha. Phaidi chwng jeswk mansak chwng chini dophano, chini je huijak talent rokno, huijak suar rokno naitugwi kairiwi nai. Borokno soi platform, soi borokno kaisa chwng thai da rimano chwng chini abono naharmung tei abono chini chaitokmung tongnai. Haini bagwino chwng achugwi koklam salaimani bisingtwi khe chwng omono decision naharlaikha age limit tongnai 15 years ni simi 25 jora. 15 bosorni simi 25 bosorni je borokni umor, borok oro participate khlai mannai. Wngthung bo chwla, wngthung bo bwrwi, bo participate khlai mannai. Tai norok EM Suhel ni, borok gwnang EM Suhel Debbarma ni bisingtwi bo norok khnakha, hai phano ang teisa ang kwbang kuk borokno ano kokdukni bisingtwi kwrwngkha, phone khlaikha, message khlaikha, Facebook ni bisingtwi, WhatsApp ni bisingtwi, direct call ni bisingtwi ano swngkha. Haini bagwi teisa ang bini kokno manjuwi nai teisa ang norokno srai srai khe sanani bagwi ma phaikha. Omo kwbang kuk awai wngnani nango. Tamoni hwnba chwng bwskango 15 November ni simi chwng audition naharnani chengnai. Chwng oro omono salaikha je chini je kwmai thangjak chini ragini, kwmai thangjak chini Jadu Kolija no chwng bahai khe chwng abono revive khlai narwgwi mannai, abono chini chaitokmung tongnai. Tei je audition rwna phainai rokno ang obono no koinani muchungo norok number one hwnkhe norokni age proof certificate nangnai. Jephru norok je zone o klainai, je district klainai, borokno ang koinani muchungo norokni age proof certificate logio ma tubunai. Tai je audition rwna hinwi kha chong tongnai rok, norok tabukni simi tiyar wng sidi, norok chini je folk no norok abono norok practice khlai phaidi, tei tabuk khwnani simi, tabukni simi no, tinini simi norok khlai mankhe practice khainani chengdi. Mankhe Jadu Kolija, haya khe ba Jadu Kolija tumungno rwchabwi manliya, hwnkhe norokni je chini mwsamung tongmani, folk mwsamung tongmani, lebang bumani phano wngthung, mosok surmani phano wngthung, goria phano wngthung, tangbiti phano wngthung, wayang khilimani phano wngthung, abono norok kaham kwrwng khe swrwngwi phaidi. Tai chwng 8ta date o chwng 8ta June o chwng audition naharjaknai. Aro o chini judge tongnai, borokno decide khlainai sabo capable, sabo chuknai. Aro mungsa partiality tongla, je borokni talent tongo, bono oro sep mannai. Tai 8ta June o 8 din romwi audition wngnai. Tai o 8ta June ni khorokba khorokba khe total khorok 40, hai khe 40, hai khe ba 40 jona select wngnai. Select wngwi yagulo chini ADC ni headquarter Khumulwngo borokno twi puila gala round competition khlaijaknai. Gala round chini jury judge tongnai, borokno aro bo decide khlainai, borokno sai naharnai. Aroni gala round ni 40 jonani select khlainai. Next theater round o 15 jona, 15 jona aro select wngnai. Tei aro 15 jona theater round o haino hai competition wngphinai. Aro competition o chwng 10 jona sai nangnai next semi final ni bagwi. Next o semi final o tei khorokba haya khe ba pach jona select wngwi aborok final round o thangnai. Tei final round o, final round o thangnani swkang borokno train khlaijaknai, borokno bahai bahai khe tongmani khe waisa phano music rok bai rwchapya wngwi tongkhe borokno kisa aro train khaijaknai, borokno aro tonwinai, borokno train khaijaknai final round o thang swkang borokno rwchapnai. Hwnkhe aro borokno competition nai, aro final phuru chini guest artist rokno bo chwng ringwi naha Tripura ni senior singer rokno tongnai, aro borokni perform nai tei logi o je aroni je khorokba je competition khainai je tikiwi phainai audition, gala round, theater round, semi final je tikiwi khorokba toroknai, borokno twino final round wngnai tei final abo kotor khe Khumulwngo khlaijaknai. Hani bagwino je takhuk je bukhuk rok rwchapmung mwsamungno hamjaknai, rwchapmung no, rwchapmungni bisingtwi sinijakna muchungnai, nini career swnamna muchungnai tei Tripura ni hukumu mwsamung, hukumu mukumuno kwthang tongnani abono teibo kuchuk beramo twlangnani hinwi bwkhao muchung tongnai rok borokno no ang koinai, borokno koinai. Tabukni simi norok tiyar wng sidi bwskangni o sep wngwi mano, nini o kaisa nini step ni bisingtwi nini langma swlaijagwi thangwi mano. Nwng kwbangma opportunity bwskango sep sap manwi mano. Hani bagwino koinai rwchapmungni bisingtwi bo kwbangma samung chwng khlai mano. Tabuk kwbangma haino sikla sikli rok kwbangma kephek phekjaknai manwi rok chawi kwbangma samung khlaina kwrwi wngwi nai borok omo haino tongwi nai samung hamya khlai tongnai borok bo omoni bisingtwi norok samung kaham khlai bisingtwi omoni bisingtwi bo dophani samung kaham nwng dophano kaisa kuchuk beram twlangwi hayung kotoro nwng sinimung rwui mano. Hwnkhe prize money to norok khwnabai khwna hai phano ang sai rwphinai. Je first prize tongnai 1 lakh prize money, tai logi o two wheeler scooty tongnai, tai bo ADC hapang bai 1 year ni contract tongnai, tai bono chwng kaisa music video album, hai khe kaisa music video khlai rwnai ADC hapang ni bisingtwi. Second tongnai 50,000 cash money, tei logi o gift hamper tongnai. Tei third, hai khe ba second runners up, boni khe 25,000 tongnai. tei logio je khorang tongnai bongni bagwi bo gift hamper tongnai. Tai borokno bo thinang rogo teibo sep sap rwjaknai. Tabuk ang tei kaisa kok sana muchungma khe, ang jephuru o Tripura Idol ni twinai jephuru ang Facebook o post khaikha, photo rok post khaimani yagulo kwbang kuk borokno o chini o yapri semung, yapri naharmano, o samung yago naharmano kwbang kuk borokno chajak kha, je borok bujinai, je borok rwchapmung hapharno chajaknai, hamjaknai, Tiprasa hukumu mukumuno je hamjaknai, borok bebeng kha phuruinai hambai sahorkha. Phiyaba khoroksa khoroknwi takhuk bukhuk chaya khe Facebook rogo comments khlainai tongo. Especially ani post o ang je post rwmani aro khlaikha je Tiprasani basic nangmungno khlaiwinai tamni omo hai samungrokno bo norok yapri sewi tong hwnwi khlaio, swio. Baksa sao norokni ADC o rang se kwrwi hwnkha hwnkhe borokni rang bai khe tabuk norok Tiprasa Idol khlainani thangwi tong hwnwi bo kwbang kuk borok, khoroksa khoroknwi borok ani oro comments khlaikha. Tai ang to uram uram no ani uram uram tok, wak, tok, pun, takhum, football, volleyball, carrom board, cricket ball, bat, amo hairok ADC hapangni bisingtwi uram uram bakjagwi tongo, lukurokno sepsap rwui tongo. Aro bo kwbang baksa borok, kwbang kuk borokno chajago, baksa borok comments khaio aro bo je omo da norokni Greater Tipraland hai khe permanent solution hwnwi hwnmani, hai khe omo da norokni ADC hapangni samung, Tiprasani thangnani bagwi khe norok tamo mungsa khlaiya. Norok ADC o rang kwrwi le hwno, omo khe borokni man rok hwnwi kwbangma borok khlaiya phano baksa borok comments khlaikha. Ang borokni bagwi tabuk kok phil rwnai. Norok jotono saimano, hai khe saimaya phano tongna, chini ADC hapang bisingtwi chwng uram uramno bubagrani bisingtwi chini ADC hapang twiwi tongnai borom gwnang CEM Purno Chandra ni bisingtwi bo press meet ni bisingtwi hai khe meeting misil o hai khe je baithang malnaino chwng saui tongo je ADC o chwngno rajyo sarkar sufficient fund rohorya. Chwng je budget rwmani, aroni bisingono borok kaisa budget khai rwo, norok aswk se manai hwnwi. A je borok khaui rwmani a budget phano chwngno borok riya, fulfill khai riya. Laithangnai 2022-23 financial year ni kokno sao no. Aphuru chini ADC ni wngwi chwng je budget rohormani aroni borok chwngno 619 koti approve khlai rohorkha rajyo sarkar. Kaham khe khnadi takhuk bukhuk song, ang abono koina muchungo je rajyo sarkar chwngno approve khlai rohorkha 619 koti. Suppose romdi chwng 10 taka sankha rang. Chwngno taklai o 2022-23 ortho bosor hai khe financial year o, o rang bisi o chwng sankha 10 taka. Borok chwngno saka, norokno chwng 10 taka rwui manya, norokno chwng 6 taka 19 poisa rwnai. Omo wngkha rajyo sarkar samani kok. Chwng sankha bwswk, chwng sankha 10 taka. 10 taka hwnkhe chwng taklai o bisi o chwng chini ADC haphango chwng naithok khe chwng twi dului mannai, chwng samung khlai mannai, development ni samung khlai mannai, hamkrai ni samung khlai mannai. Ni borok gosikha 619, 6 taka 19 poisa se chwng nokno rohorwi mannai. Okay, fine. Borok je sao chwng abono gosi mana hakha. Phiyaba tamo nukjakha 2022-23 financial year o borok je gosimani 6 taka 19 poisa rohornai hwnwi. Abo sunu se borok rohorliya. Chwngno bwswk rohorkha 4 taka something. A 4 taka something o bo 3.5 taka ni slai kwbang no bo thang hwnkha hwnkhe chini ADC o sebuk tongo kwbangma, teachers tongo, engineers tongo, doctor, nurse tongo, four class tongo, group D tongo, group C tongo, group B tongo, EM, MDC, chairman, tei bebak khobwino 3.5 takani slai kwbang kuk rang thangwi paio arono. Tei bwswk tong chini yaphao borok to chwngno khokba se rohorliya. Tei masa puisa, hai khe bo khoksa. A chwng khoksa rang bai se jeta chini Tripura ni bugulwigo 69% chini ADC area o se a rang khoksa bai se development ni samung tangnani. A khoksa o bo nwng abo khoksa o nini lama simi tangdi hinwi rohormani ya, school simi tangdi hinwi rohormani ya. Nini wngko bazar shed, nini passenger shed, amo hai tangdi hinwi rohormani. Aro bo bedek khakjak tongo. Romdi RD PW department cheraina puisa, ICA department bagwi alada, mal mata bedekni bagwi alada, hinkhe tribal welfare, borok hamya chaya wngkha hinkhe keboni porinani rang puisa kwrwi hinkhe aroni bagwi bo juda khe rohorjago. Hinkhe wngkha nini aroni bisingo no development ni bagwi bo rohorjago. Hinkhe uansugwi naidi je o je takhuk je ano mal mata bakni, thwngmungni manwi bakthani hai khe tabuk se chwng Tipra Idol khlainai hinwi tongnai je kok silchanai rok, kok sanai rok, ang bono swrai swrai khe sai rwnani muchungo je ICA department o je rang rohorjakmani. Omo nwng o ICA department o rwchapmung mwsamungni bedegono o rangno nwng ma swbainai, khorcha ma khlainai. Nwng khorcha khlaimaya khe a rang kiphilwi se thangnai. Tai je thwngmung bedek, je sports ni bedek, youth, network kisa disturb wngkha. Amo bo o je thwngmung bedek, mal mata bedek, omo oro ma swbainai je mal ban je ano je tok bakmani, wak bakmani je hwnmani, je takhuk, je bukhuk ano je comments khainai. Bo nang sana muchungo. Mal mata bedekni bagwi juda khe rang rohorjago. Abo state government o rihoro. Nwng o rangno chini borok kwbangma borok chukya tongo na. Kebo wak masa manwi bini nukhung wak masa paina thangkhe tabuk 5000, 6000, 7000 nango, 8000 nango. Bono wak masa rwkha khe bini ambai bo wakno riwi nai bisisa bo o wakno bo 30-40 hajar phalwi bini nukhung kisa le chugo. Hai hinwi chini ADC hapang mal mata bedekni bisingtwi chwng chubawi tongo. Hingkhe a rang je rohormani abono a rangono ma, a bedegono ma swbainai. Hingkhe tabuk ICA department je just chwng Tipra Idol khaina thang tongmani. Oro chini ADC ni bisingtwi bahai khe nwng rwchapmung mwsamung culture no bahai khe develop khlai man, bahai khe kuchuk beramo twlangwi man, abono chini chaitokmung tongnai, aboni bagwino hapang sorkar bo oro bedek khajak tongo, department tongo, o department rang rohoro. Hingkhe chwng o rangno bahai khe, bahai ni bisingtwi chwng chini borok ni bisingo sogwi rimani chini abono chaitokmung. Hingkhe kwbang kuk borok je sao je norokno obo da Greater Tipraland, obo da norokni permanent solution, obo da norokni dopha hamkraini samung. Ang sanai, yes, omo dopha hamkraini samung. Chwng horo nwng pun bahan thokjago. Hai khe ba desi tok thokjago. Desi tok tei pun bahano chana hwnwi. Abo masa yasak ang mai chaya hwnwi da nwng achugwi tongnai o khuinai. A mai, a je desi tok bai mai, pun bahan mai, buphuru jani masano abo sai si manya. Dipor da machaino, hor da machaino, hai khe khwna phungo da machaino, soni diboro, soni horo, hai khe ba salbani yagulo da. Na hati basani yagulo da talsani yagulo, hingkhe nwng a pun bahan phaiyasak, nwng a desi tok phaiyasak, desi tok bai mai khuri ri phaiyasak hwnwi nwng mai chaya tongnai hai da. Nono phungo, nono diporo, berem bwtwi mungsa, mosdeng mungsa, logi o mosdeng kelo mungsa, chakri mungsa muya onrwng mung songwi rikha. Nwng abono chaya tongnai. Jeta manmani, jeta manwi tongmani nwng abono nagarwi khochaui. Nwng chini permanent solution, chini Greater Tipraland maya sak hwnwi chwng chini Tiprasa artist rokno hwnkhe je o mal mata sep phaimani abono hwnkhe chwng bagya tongsinai. Aphuru khe nwng ek number sapai masa ADC hapha mungsa khaiya. Rwchapmungni kwbangma borok tongo, rwchapmung mwsamung hamjaknai. Borok omo hai sep naisingwi tongo. Je borok rok tini rwchapmung mwsamung hamjaknai borok omo hai o je Tipra Idol khlai thang tongmani khwnai belai khatungkha, belai tongthokjakha. Chwngno personally phone khlaikha, malai bo sakha, norok omo hai samung waisa phano kebo mungsa, kebo hapang omo hai khlaikha, norok khlai thang tongo. Good luck, very thank to you hinwi chwngno ADC hapangno hambai yapharkha. Hingkhe ang sana tangno chini Tiprasa rokno obono sana muchung tongo. Agi bo bwswk hapang lai thangkha. Thaisa kok norok omo khe khorang tisai da man? Tini Bubagrani bisingtwi Tipra Mothani bisingtwi je ADC hapang twiduljagwi tongmani. Nwng record nainai di, chwng o bisi nwi, 2.5 bosor bisi o je chwng khlaimani lai thangjak hapang rok tam khlaikha. Chwng je manmani chwng abo tini kok saya phano ulo kok sanai. Omoni laibuma wngwi tongo, laibuma no kok sanai, itihas kok sanai, chwng tamo khlai tong. Nwng tini maybe nwng kubun party khlai mano, maybe nwng chini samungno nwng tini mokol gwdal jaya wngwi mano, hai khe ba chwngno nwng nini party goto twi chajakya wngwi mano, phiya ba nwng uansuk nai di, chwng je Bubagrani bisingtwi samung khlai tongmani, agio lai thangjak je bisi 25 bosor, 35 bosor, 40 bosor je hapang twidul phaimani, nwng kisisa compare khai nai di. Chwng o bisingni tam khlaikha. Tai je tabuk je chwng initiative nahai tongmani budget kisani bisingo, rang kwrwini bisingo, abo je bujinai bo bujio, je bujiya siti thwi tongnaino kebo sochai sichari maya. Ganao nwng dongkhla phano tamwi tongphaidi, bem kotor phano tamwi tongphaidi, a borok sichiya khe bo sichiya tongnai. Tamni bo siti thwi tong hwnkhe, soi soi nwng thwi tong hwnkhe nono khoroksa nini bwskangtwi himwi thangkhe kuchukma bai nwng sichai sichao. Phiya bo je borok siti thwi tongnai le chwng kebo bono sochai man glak. Ani bagwino aswk hor jora ang tei kok kwbang saliya. Je borok khatungjak, je chini bwskangni o Tipra Idol o audition rwui nai, audition rwui ang tikiui nai, ang ani langmao mungsa khlai phunuknai tei ang ani je muchungmani no ani o rwchapmung mwsamung je hamjakmani obono twi ang kaisa sinijagwi nai, Tiprasani hukumu mukumuno mwthang kwthang tonwi nai, mwthangwi narwgwi ang bo khoroksa o hayungo o hasteo rwchapmung kwrwng hwnwi sinijak muchung khe jora soi phai sophaikha, omoni bisingtwi nono nini langmano chwng kwchwng thaio chwng mansak chwng twnwi rinani dumsai rohornani chwng chaitogwi tongo, chai chini obono chaitokmung tongnai, tai o je chini event obo success wngthung, ang obo nong joto lukurokno ang koinai norok bo suri jadi, ang bo suriwi tongo o panda, o je program success wngmani bagwi. Tei kwbang kok saliya, aswk sawi no panda jotono hor kaham tei khulumbaikha. Hambai.